Di sini ada iri hati dalam Malaysia ini, bangsa yang tidak suka sama bangsa Suluk. Tapi kalau diorang pikir daripada Suluk Bajau ini, siapa yang buka bangunan? Siapa yang buka plantation? Kalau diorang berpikir tentang orang Suluk Bajau, boleh kaya diorang, boleh seorang dapat rumah batu, boleh dapat plantation, boleh dapat kayu bara daripada laut pergi darat. Tidak ada kami punya perbuatan di sini bangsa kami ini bahwa bekas mengambil negara atau kami buang semua bangsa lain. Kami tidak ada pernah daripada hidupku, daripada kecilku sampai besar tidak pernah aku bergaduh dengan apa sebuah bangsa di sini nih pun. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau bayangkan saja nih Tuan, aku punya nombor telepon mulai-mulai daripada janganlah kita pergi mana-mana. Telepon saja ini tidak boleh terdaftar disebabkan nama saya terkendala. Terkendala. Tidak ada telepon ini kok boleh dikatakan tidak ada macam kau cakap lah. Tidak ada yang orang tidak ada negara ini begitu lah. Oh, sampai mau register telefon pun tidak boleh ya, sebab tiada IC. Semua tertutup. Anakku di sekolah dalam keadaan kami ini yang aku tempat tinggal ini, kalau kau tahu yang tempat tinggal ini, tempat kerja kami ini, apa boleh buat walaupun aku paham bahwa aku boleh dikatakan kalau diikut kami ini dikasih bodoh sudah oleh Cina kalau diikut. Oleh karena gaji bukan mengikut standar dalam apa yang diarahkan oleh negara. Tapi apa boleh buat? Kalau kau tidak kerja, walaupun randa, walaupun kau dikasih bodoh, tidak boleh makan. Jadi dalam keadaan begitu sampai boleh dikatakan harapan kepada Allah sejalan, dan mudah-mudahanlah itulah sampai tua sudah aku ini putih sudah janggutku menunggu. Anak-anakku pun aku tidak tahu lah, macam mau putus asa sudah. Bagaimana aku mengadu, aku pergi jabatan pendaftaran, datang pergi jabatan pendaftaran. Begitu saja dia cakap IC-mu sudah diambil orang, sudah ada orang punya. Saya nak panggil apa? Cik Jahari ke Tuan Haji? Boleh Jahari. Jahari. Kita cerita dari mula supaya orang tahu apa permasalahannya yang sebenarnya. Cik Jahari sudah bercerita di bahagian tengah yang mungkin orang tidak tahu. Apa jalan ceritanya ya. Saya difahamkan Cik Jahari ada menyebut sebelum ini kedua-dua IC Cik Jahari dan isteri hilang. Hilang dicuri ke atau hilang bagaimana boleh hilang tu? Itu IC hilang memang hilang waktu kami kerja. Pasal kau tahu saya kerja ini pergi laut lah, pergi darat lah. Okey. Jadi IC itu hilang semasa yang biniku, semasa perubuhan rumah rubuh, terbakar, disitulah isi saya punya bini. Okey, saya faham. Saya juga ada terima mesej di mana ada satu keluarga di Keningau banjir besar, hilang semuanya juga. Jadi saya faham lah, maksudnya hilang. Begitu permulaan aku punya cerita tentang saya. Selepas hilang itu, saya difahamkan juga IC Cik Jahari ini telah digunakan oleh penama yang lain. Sudah cerita. Orang sudah saya cek pergi jabatan pendaftaran, sudah dipegang oleh orang, jadi sudah diambil oleh orang. Jadi aku pun tidak pandai sudah jawab disebabkan ibu bapak saya anak yatim piatu, jadi saudara saya pun begitu juga. Jadi terkendala di situ, saya tidak boleh mengadu dan saya pun kependekan sudah pemikiran disebabkan saya kurang paham tentang cara-cara undang-undang apabila banyak yang disiasat begitu begini. Jadi disitulah aku tidak paham sudah bagaimana perjalananku. Pasal dia orang minta daripada nenek moyangnya kalau kita betul-betul orang sini. Jadi salinan IC tidak cukupkah untuk buktikan yang IC ada rekodnya mungkin di JPN? Tiada rekodkah? Saya sampai bantuan saya ambil sudah daripada YB, daripada ketua kampung, saya minta sudah daripada saya ambil sudah surat sumpah, menyumpah sudah saya di mahkamah di mahkamah Persurujaya.
tapi tidak juga dipedulikan, bukan begitu dalam proses, kan tidak begitu dalam punya, walaupun suruh tunggu daripada keputusan. Kalau mengikut saya punya pengetahuan semasa saya berurusan, mau tunggu daripada keputusan daripada KL. Jadi macam kau cakap juga dalam yang itu, hari ketemu juga kamu dengan itu ada satu pegawai apakah sama begitu jadi tunggu menunggu, jadi sampai kita bukan duit yang dibayar, tapi berurusan tentang total orang kampung ini, orang yang kami jauh dari jabatan pendaftaran, jauh daripada bandar. Jadi tidak mampu lah kami tambang sini, pulang turun dari misalkan pergi jabatan Lakdatu, lapas pergi PK. Tidak boleh kami mampu menguruskan, mengaturkan itu tentang bagaimana perjalanan kami, sebab duit itu, masalah duit itu, mau tinggal, kau mau ada tempat tinggal, mau di hotel, tidur, baru tidak ada. Jadi tidak mampu lah, begitu ceritanya berurusan. Jadi bila tidak mampu, pergi cari kerja lagi, sambil hilang itu dalam pikiran. Bila datang operasi apa semua, begitu saja dalam keadaan ketakutan, mencari lagi jalan bagaimana boleh berurusan. Saya tidak boleh mengaku daripada diriku sampai anak-anakku semua. Tidak tahu macam mana dia bilang orang Filipina ke orang mana. Macam mana saya bilang, saya orang sini. Memang saya orang sini. Saya biarpun kamu suruh urus paspor lah, disuruh urus paspor lah, macam kau katakan. Aku tidak mengaku mengurus paspor. Macam salah sama. Saya bersalah juga. Saya pergi Filipina. Macam mana saya mengaku pergi Filipina? Saya orang sini. Jadi, kau tengok saja tanda-tandanya. Anak-anakku semua dapat surat lahir ini dari jabatan pendaftaran. Kalau IC ku ini misalkan palsu atau bukan betul, kenapa jabatan pendaftaran kasih nomor ini, kasih surat lahir anak-anakku? Semua anak-anakku ini dari jabatan pendaftaran sama IC ku datang di tanganku itu. Begitu itu keadaan itu. Jadi sampai panas sudah aku berurusan. Jadi ini pun berganti lagi. Begitu juga. Tunggu. Sampai budak-budak ini sampai tua, sampai kawin sudah anakku semua ini. Sampai saya ada cucu sudah. Jadi, Jari ada sebut sudah berkali-kali ya berurusan di pejabat pendaftaran. Ada juga menyebut sudah 20 kali, maksudnya sudah terlalu banyak kali berurusan, tetapi sampai sekarang mereka cakap tunggu keputusan daripada KL lah, Kuala Lumpur. Ya. Sejak bila tu? Sudah berapa lama tu? Tanggal 3 bulan 5 94 IC ku hilang. Saya berurusan di jabatan pendaftaran, kasih cek kembali IC ku urusan, tidak boleh dapat tiket, dia bilang ada saudaranya. Jadi di situ aku berhenti. Maknanya sudah lebih 15 tahun ya? Nah, bukan alang-alang tentang urusan jabatan pendaftaran. Kalau itulah satu sejak perjalanan. Kalau bagi saya dapat, memang itulah saya cari kau punya messenger, disebabkan saya dapat. Kalau mungkin lah, Allahu a'lam bishawab, kalau unit khas datang ke rumah, pergi rumah, boleh disiasat yang orang tempatan semua. Semua yang orang tempatan, orang Sabah, kemungkinan insya Allah selamat semua. Sebab kalau JPN yang jalan pergi rumah ke rumah dengan wartawannya, nah itu yang baru boleh dapat, yang tidak ada dipolitikan. Mungkin tidak boleh dipolitikan. Tapi kalau jabatan pendaftaran negeri dengan polisnya, Allahu a'lam bishawab, memang tidak selesai urusan. Bagi saya pandangan memang begitu. Sebab kalau orang datang pergi pajak pendaftaran, nah selain daripada duit ongkos sana sini, orang-orang yang tidak awam macam kami ini, tidak ada sekolah, tidak biasa naik pejabat, memang begitu kesulitan kami. Dan siasatan pun ataupun ditanya satu persatu, dari kalau kau satu jangan banyak lah, satu nama satu kapital saja salah, tidak juga satu saja, bila satu saja salah. Nah, apalagi kalau macam nenek moyang ataupun banyak mungkin ratus yang Saya difahamkan terutamanya masyarakat daripada Bajau dan Sulu ini
yang lebih menghadapi masalah untuk memiliki kad pengenalan. Adakah itu benar? Dan ini masyarakat Bajau Suluk ini sebetulnya ini yang tepat juga kamu punya cerita itu dipolitikkan. Tepat betul dipolitikkan, dituduhlah pendatang. Memang pendatang tanpa izin ada, tapi bukan kita boleh tahu, kamu boleh tahu itu kalau dia orang datang pergi rumah siasat yang betul-betul orang sini dan bukan orang sini, boleh ditahu. Sebab yang orang pendatang tanpa izin ini, satu, bahasanya tidak pandai bahasa Melayu kadang-kadang, dan dia orang memang kita tahu dia punya tidak ada identiti dan bukan lahir sini. Yang pendatang tanpa izin ini yang dia bilang datang tahun 90-an, 90-an lebih begitu, yang kedatangan di orang itu dinamakan PCI itu. Memang ada juga, itu tetap yang ada. Cuma kalau bagian kami perjalanannya mesti mau satu, janganlah disemuakan ini orang-orang Sulu, orang-orang Bajau. Yang pelarian, kadang-kadang dalam pelarian ini pasal banyak juga kesilapan. Sebab macam paspor pelarian, bekas itu British, dari British, tukar pergi 90, dari 20 pergi 90. Lepas 90 disimpan dalam 1 tahun, dilarangkan bikin rumah. Yang pelarian itu dilarangkan bikin rumah dalam 12 bulan, tinggal dalam sahabat saja masa dahulu itu. Jadi anak-anak yang pelarian ini tidak ada memegang tidak ada memegang itu paspor, hanya satu saja, bapak ataupun mama. Jadi disuruh tanggung gambar saja. Jadi anak-anak ini bila jalan, bila sudah perawan atau tua sudah tidak ada, sudah pas lahir sudah sini semua. Lahir sudah banyak, sudah lahir anak-anak pelarian lain memang lahir sini semua banyak. Boleh Cik Jari ceritakan sedikit tempat yang Cik Jari tinggal ini, di apa nama kampungnya? Kampung Desa Bajau. Kampung Desa Bajau lah Datuk Paringka warisan. Kampung Desa Bajau Lahad Datuk warisan. Sudah berapa lamakah perkampungan itu diwujudkan? Diwujudkan melalui politik lah, mungkin melalui politik. Melalui politik itu semasa pemerintah Samsu Baharun, Barisan Nasional. Tahun berapa tuh? Tahun 2008 kalau aku tidak lupa diwujudkan. Ibu bapak saya, Bajau Bang ini kami, ibu bapak saya yang kalau mengikut pasal saya punya mama ini sudah meninggal, ada di sini juga kuburannya, dia ada mengikut dalam pegangannya ini, ada dia IC biru, mamaku ini, bapakku dia ada IC, sama-sama kawin, aku tidak paham siapa bapakku, siapa anakku, yang aku paham mamaku saja. Jadi begitulah, itulah saya bilang sulit ceritanya, aku tidak tahu bagaimana, sebab bapak mamaku ini dia memegang IC. Kalaupun bukan dia Bumi Putra, kenapa dia memegang IC? Sudah meninggal dia tahun 91. Jadi IC-nya masih aku pegang, IC biru. Tapi bila aku siasat dia punya mengikut ceritanya, bapakku Bumi Putra sini memang mempunyai IC biru, IC my card. Dia kawin lain dalam cerita dia orang, dia kawin tahun 74, dengan itulah ceritanya bapak. Maksudnya ibu Cik Jari pun sudah ada di Sabah sebelum tahun 63 maknanya mereka adalah rakyat Malaysia secara automatik. Jadi Cik Jari juga adalah rakyat Malaysia, dan anak-anak Cik Jari sendiri termasuk cucu semua adalah rakyat Malaysia kan. Jadi di sini tidak ada lahir ini semua daripada diri saya, anak saya, semua cucu saya. Tidak ada lahir mana-mana, tidak ada tempat di sini saja kami keliling Datuk, Keke, Sempurna, Kunak, Tawau, Tongko. Jadi cuma masalah yang timbul ialah apabila Cik Jari dan isteri kehilangan kad pengenalan, jadi ingin membuat semula yang baru. Hilang adalah perkara biasa. Saya juga pernah hilang kad pengenalan dan saya pergi membuat yang baru
boleh siap dalam satu hari, paling lewat pun satu minggu. Tetapi Cik Jahari dan saya tiada bezanya. Kita sama-sama rakyat Malaysia, tetapi mengapakah begitu sulit sekali untuk mendapatkan semula kad pengenalan yang hilang? Tak kiralah berapa yang kena bayar. Saya dulu kena bayar RM10 saja kerana hilang. Kalau hilang lagi mungkin kena bayar RM100. Tetapi permasalahannya, Cik Jahari sudah hampir ataupun sudah lebih 20 tahun masih belum dapat IC, menggantikan IC yang hilang. Saya rasa ini suatu perkara yang tidak kena, yang sememangnya sepatutnya Cik Jahari bersuara. Dan masalah yang timbul sekarang ialah anak-anak dan cucu yang tidak mungkin boleh memiliki kad pengenalan kerana itu. Betul atau tidak? Yalah, yang masalah saya, kalau bagi saya, kalau masa tidak ada anak saya, tidak ada cucu saya, diri saya sendiri dengan istri saya, sebetulnya aku macam penat sudah. Pasal aku tidak boleh dikatakan tidak lama sudah aku mati. Tapi oleh karena keturunanku, turun-menurun anak cucuku, itu yang aku terpaksa bersuara, berpikir semasa ada sisa-sisa hidupku lagi untuk berpikir bagaimana budak-budak ini, bagaimana budak-budak ini. Sedangkan pun dalam perusahaan ini tentang kehidupan semasa sisa hidup ini, sempit makanan apa lagi dalam kubik ini tidak boleh goyang kau disebabkan identity, disebabkan ini IC. Tidak boleh ke dalam keadaan kerja pun begini, walaupun gaji orang 40 lebih satu orang, kami dikasih gaji berapa saja, RM15, adalah RM30, tidak mengikut apa yang dikatakan oleh kerajaan. Tapi apa boleh buat, hanya kami berserah kepada Allah dan mencari semasa ada peluang atau ada nyawa, masih lagi berpikir, bercerita bagaimana siapakah yang manusia yang boleh menolong dalam keadaan tentang bangsa-bangsa kami suluk jauh dalam Malaysia ini, untuk memilih untuk diri kami mula-mula daripada bangsa kami, memilih bagaimana yang mana yang betul, mana yang tidak betul. Cik Jahari sekarang ada berapa orang anak dan berapa orang cucu? Anakku 4, cucuku sudah, yang satu ini ada 4 sudah anaknya, yang satu ada sudah 1 dari KK, ada di KK itu sekarang. Dia sudah mengeluhkan itu, sudah surat lahirnya dia pergi, macam kamu cakap itu, dia sudah pergi paspor, dia sudah ambil paspor sudah, disebabkan tidak ada ditunggu. Paspor Filipina ya? Sudah ambil paspor Filipina, di sini dia ambil, di Malaysia, bukan di Filipina, dia ambil di sini. Dia sudah dia pergi Filipina, dia sudah. Dia ambil di Sabah ya? Sebab tidak boleh mau ada surat kawin. Siapa? Tidak boleh. Yang satu ini yang satu lagi ini namakan si Sujana ini sudah kawin, sudah ada anak satu, sudah ada lagi bunting lagi, belum tidak disahkan ambil surat kawin. Dia punya laki, sampai sekarang bermasalah lagi ini tentang anaknya, tentang dirinya, tentang lakinya tidak boleh ambil surat kawin, tidak boleh dibawa oleh lakinya kemana-mana, hanya kasihan di rumah. Nah, yang satu ini ada surat lahir. Yang satu ini yang aku kasih nampak sama kau tadi itu, dia pandai driver, pandai mekanik, pandai dia eksperimen pengalaman dia welder. Tidak boleh kerja, pergi Semenanjung, pergi mana-mana, tidak diambil kerja, tidak dapat lisensi disebabkan surat lahirnya masih belum pernah bikin dalam hal itu. Saya ada tengok video daripada Facebook Cik Jahari, ada buat live mengenai mekanik 2 orang anak muda yang itu mahir. Siapakah itu? Dari anakku sudah itu. Alhamdulillah kita dapat lihat kesimpulannya di sini. Atas kegagalan mereka menyelesaikan permasalahan Cik Jahari yang hilang kad pengenalan, secara tidak langsung menghukum Cik Jahari selama bertahun-tahun, dan setelah itu turut menghukum anak dan cucu Cik Jahari juga. Terhukum semua, turun semua keluarga. Dan mungkin keturunan yang seterusnya juga ya. Mungkin cucu cicit yang akan datang kita tidak tahu bagaimana. Itulah yang saya nyatakan, akhirnya nanti berlaku sebagaimana salah seorang daripada anak Cik Jahari yang sudahnya kerana
kelangsungan hidup, ingin berumah tangga perlu ada dokumen, mahu tidak mahu terpaksa juga menerima pasport dari Filipina. Walaupun hatinya tidak rela, tetapi itu saja jalan yang terbaik. Apakah itu perkara yang terbaik juga untuk negara kita? Apakah semua rakyat yang saya rasa yang sepatutnya mendapat IC tetapi tidak diberikan IC, akhirnya kita benarkan mereka menjadi rakyat Filipina? Saya rasa ini satu perkara yang tidak sepatutnya berlaku, tetapi apa boleh buat? Apa pandangan Cik Jari? Memang begitulah keadaan ini. Dalam keadaan Sabah ini disebabkan kemungkinan satu gelincir bangsa, serta banyak bangsa dalam Sabah, ada juga yang iri hati sama Badjau Suluk ini, disebabkan ditekan betul kehidupan susu menuju daripada kami. Itulah satu saja yang menyelesaikan. Kalau persekutuan ataupun wilayah persekutuan daripada Malaysia yang mengaturkan. Tapi kalau Sabah ini, yang hanya rakyat Sabah ataupun Jabatan Pendaftaran Negeri yang harap dari Semenanjung, harap daripada Malaysia, memang Sabah ini betul lah macam katakan Tuan itu. Memang kadang dalam dunia Sabah ini kebanyakan macam mana pulang orang-orang, macam bisa kata pergi pulang, saya punya susu, saya punya anak-anak semua pergi Filipina. Di sana pun dia orang tidak mengakui orang Filipina, datang semua pergi sana dihalau juga di Filipina, datang di sini dihalau, pergi sana dihalau. Jadi aku pun tidak tahu sudah cakap apa yang terjadi sama kami punya bangsa ini. Saya melihat ada yang berkata puncanya kerana adanya kaum-kaum yang lain yang mereka berkata KDRM, saya tak pasti, Kadazan, Dusun, ada apa itu, yang sebenarnya merasa tidak senang hati terhadap Badjau Suluk. Kenapa sampai begitu? Inilah ini bagi di sini Tuan, kita tahu orang Islam juga, kau boleh memahami apa isi mendalaman saya punya hati. Di sini ada iri hati dalam Malaysia ini, bangsa yang tidak suka sama bangsa Suluk. Tapi kalau diorang pikir daripada Suluk Badjau ini, siapa yang buka bangunan, siapa yang buka plantation, siapa yang buka kasih bikinnya. Kalau diorang berpikir tentang orang Suluk Badjau, boleh kaya diorang, boleh seorang dapat rumah batu, boleh dapat plantation, boleh dapat kayu balak semua daripada laut pergi darat. Tidak ada kami punya perbuatan di sini dalam bangsa kami ini bahwa bekas mengambil negara atau kami buang semua bangsa lain. Kami yang memaharajalela. Kami tidak ada pernah daripada hidupku, daripada kecilku sampai besar, tidak pernah aku bergaduh dengan apa sebuah bangsa di sini nih pun. Kalau tapi bila aku nampak dalam Facebook, banyak sekali orang yang macam-macam dia cakap sama orang Suluk, orang Badjau ini. Macam-macam dia cakap. Kenapa dia orang timbul dalam hati dia orang begitu? Negara ini adalah negara Tuhan. Selain daripada kita ini hanya menjalankan tugas dalam agama, kita mesti bekerja sama, tolong menolong, bantu membantu. Mengapakah mereka tidak mahu menerima realiti bahawa di Lahad Datu, di Tawau, di Sampurna dan beberapa lagi pekan-pekan dan juga penempatan, majoritinya adalah daripada kaum Badjau Suluk. Dan di situ, dan itu realiti. Bukan lagi di bagian timur. Kami punya bangsa ini bukan di Kaningau, di bagian sana pergi ujung sampai Sarawak, bangsa Suluk Badjau ini. Kalau keliling, kau tidak nampak dalam perbandalan, tapi kau masuk dalam plantation, kau masuk dalam bangunan. Dituduhkan semua orang pekerja bangunan PTI, pendatang tanpa izin. Sampai terikut yang orang-orang penduduk. Kau tengok dalam rumah-rumah bakau, kau tengok di rumah bakau, tapi bila ditengok di situ, ada penduduk, ada yang penduduk di dalam itu. Ada dalam penduduk. Kau masuk dalam plantation, dituduh lagi pendatang, tapi masuk kau siasat betul-betul, ada penduduk di dalam di situ, tidak ada lagi pasnya. Bila kau tanya, orang mana? Orang Pangkalan. Dari mana? Daripada Tombo, daripada Punak, daripada Sempurna, daripada Sandakan. Kamu dilahir mana? Dilahir di situ lagi, di sini. Itu siapa?
Kenapa kamu tidak ada pas? Nah, Sejauh manakah dari orang tua macam kami lah yang bila balik itu kesalahan daripada kami orang tua ini. Jadi orang tua kami ini sebetulnya memang aku juga salah, bini pun aku salah. Semua kami tidak paham juga tentang dulu mana ada memerlukan macam tentang IC PAS ini. Kami pun tidak termasuk dalam pikiran kami bikin beban hidup kami tentang IC PAS ini. Tidak termasuk dalam hidup kami bikin bila kami tidak dapat IC tidak dapat IC ini, hidup kami memang sengsara dalam dunia, tidak termasuk. Masa pertanian satu pun kami tidak dapat di sekolah mungkin daripada ibu bapak. Bagi saya itu perkara biasa ya. Zaman dahulu ketika di Semenanjung juga ya, perkara begini juga tidak termasuk dalam pikiran orang-orang tua kami yang dahulu. Walau bagaimanapun ketika itu kerajaan sendiri pergi ke kampung-kampung, memberi penjelasan, memberi penerangan dan berusaha agar mereka ini memiliki dokumen. Tetapi apakah perkara ini tidak dilakukan di Sabah ya? Kerana bisa dilakukan semasa Dr. Mahathir, dilakukan itu, dinamakan itu IC Project. Semasa Dr. Mahathir, semasa Tuan Haji Jaafar dilakukan ini, dia bilang di kampung-kampung dicari semua orang-orang kampung, dibagi IC, itu dinamakan IC Project gitu, dia bilang. Berarti sebetulnya itu bukan project, itu memang orang kampung, itu memang orang macam orang dosun kerajaan dicari pergi kampung ke kampung. Jadi dikasih IC semua orang. Bila dituduh oleh orang kerajaan dosen, dia bilang orang pendatang dikasih IC. Macam mana dirangkul? Itu yang bikin kadang-kadang terpikir macam ada iri hati. Kenapa tersangka begitu itu? Ada IC Barjau, ada IC Suluk. Dia bilang, IC Project bila dikasih oleh Dr. Mahathir masa itu, dikasih IC semua di Pantai Timur itu. Di situlah kami dapat dulu IC itu. Aku di situ, aku daripada Haji Jaafar, aku dapat. Bila aku dapat IC Haji Jaafar, mama saya daripada Dr. Mahathir. Tapi masa itu aku masih muda lagi, masih muda. Pasal tahun 80-an baru umurku berapa? Baru umurku 13 ke 12 tahun umur. Ya. Sekarang baru saya 72 kali diikut, aku punya tarik lari. Kalau diikut 72. Jadi macam-macam lah di sini begini lagi. Selain daripada itu, dikasih datang ini di sini banyak pas dikasih keluar. Datang unit khas, datang daripada Semenanjung yang benci burung-burung, dikumpul burung-burung benci. Itu ada lagi satu gambar-gambar polis. Ada lagi satu lagi yang dinamakan ini JKM. Sebetulnya yang dikasih bengong ini orang yang mana yang tidak dapat IC itu, dia bilang yang agen luar ini disuruh ambil walaupun penduduk benci, disuruh ambil, datang lagi burung-burung, walaupun penduduk disuruh ambil burung-burung, walaupun penduduk diambil suruh ambil jikir. Begitu yang orang Barjau ini, orang Suluk ini terkeliru macam terkumpul dalam banyak yang tidak paham tentang pas ini. Asal ada pas dia bilang ini kita tidak ditangkap, tidak diapa. Banyak yang bekas penduduk jadi pendatang asing. Dipusing oleh yang agen yang kampung ke kampung mengambil yang mana dia bilang surat lahir itu surat lahir tidak boleh pakai sudah itu. Kamu ambil ini yang ini dipakai, boleh dipakai, boleh bebas kamu dalam Malaysia. Begitu kadang-kadang yang pasal terjadi ini sama kami punya kawasan, kami punya kampung. Sama aku saja yang semua anak-anakku aku tidak ikut dalam itu. Memang aku trust itu, aku pun benci burung-burung paspor. Memang aku tidak ambil dia semua. Anak-anakku saya bilang kalau tidak tanda tangkaplah. Kalau datang polis pergi sini ditanya kamu apa lah di sini, atau kamu senang sudah lain. Kalau itu dia orang kasih pulang sama kita biarlah. Pulang pergi mana pun biarlah. Jadi saya sudah paham di sini ya, Cik Jari. Terlalu banyak sangat dokumen ataupun surat-surat yang mewakili seseorang itu
seperti burung-burung, JKM lah, berbagai-bagai surat yang sebenarnya tidak tahu yang mana satu yang benar ya, atau yang membuktikan bahawa ianya yang paling kuat mengesahkan bahawa penduduk di situ adalah rakyat Malaysia dan Sabah. Jadi yang jelas sekali ialah kita yang sepatutnya memiliki kad pengenalan perlu memiliki kad pengenalan, bukan surat-surat yang sebagaimana yang dinyatakan tadi. Setuju? Setuju, memang begitu. Kalau memang setuju saya, itulah yang tepatnya. Cuma di sini banyak itulah namakan dipolitikkan, macam aku pun tidak tahu apa perjalanan itu. Pusing bagi orang macam dipolitikkan. Sebab di situ dipikirkan apabila kasih sekolah bayaran ini bayaran itu. Macam-macam lah yang terus tidak mampu. Kalau duitmu, kalau kerjamu macam harga 10 ringgit, apalagi kalau dulu 8 ringgit, 7 ringgit ganti. Macam mana kamu boleh mampu kasih sekolah anakmu kalau bayar sana, bas, tambang sini. Nah, macam mana boleh mampu? Tidak ada mampu, pasal tidak ada pertolongan dalam kerajaan. Dia minta bagaimana kita sama kerajaan, minta sama siapa kita bantuan tentang anak-anak kita. Padahal kebanyakan orang Suluk Bajo ini, dia tidak ada persatuan, dia masing-masing cari makan macam ayam, macam itu ayam cari makan, dia besar anaknya makan, tidak ada macam kumpulan persatuan ini. Begitu kami punya bangsa ini terganda. Saya faham. Maksudnya seperti kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Jadi sememangnya kaum seperti Bajau ini mahu juga hidup seperti rakyat yang lain. Sekolah disediakan untuk semua rakyat, tetapi jika tidak mampu bagaimana ya? Begitu juga ingin pekerjaan yang baik, tetapi jika tiada kad pengenalan, gajinya jauh lebih rendah. Jadi perkara-perkara beginilah yang membuatkan kaum seperti Bajau Sulu ini hidupnya sentiasa melarat dan susah ya. Dan akhirnya kesusahan ini terbawa-bawa kepada anak dan cucu kerana tiada dokumen ya. Dan perkara ini sepatutnya sudah lama pihak kerajaan sudah lihat perkara ini dan sepatutnya sudah lama menanganinya, dan tidak sepatutnya dibiarkan begitu. Dan apatah lagi apabila kaum-kaum Bajau Sulu ini dihina, dilontarkan dengan kata-kata yang begitu mengecewakan orang-orang Bajau dan Sulu ini, kerana kita yakin bahawa sudah lama rakyat Bajau Sulu telah menetap di Sabah tetapi masih lagi dianggap sebagai pendatang tanpa izin. Betulkah begitu? Begitu, memang betul itu. Dan satu pun aku tengok daripada pemimpin kami punya bangsa. Dan aku lihat dari dalam YouTube pemimpin kami, ada juga di situ saya rasa ada kesilapan punya pemimpin. Daripada pemimpin Sulu, daripada pemimpin Bajau, aku tidak katakanlah dalam kau ada record saya punya suaranya. Saya record. Jadi aku dari pemimpin kami, aku nampak bangsa itu India, bangsa Cina. Dia India betul yang kuat membela dia punya bangsa. Tapi kami punya bangsa, apa dia bela? Macam mana dia orang urus? Aku dengar betul dalam parlemen, dia cakap dalam parlemen, dia kasih PSS lah. Untuk 3 tahun bangsanya sendiri dikasih bikin PSS untuk jadi pendatang, untuk jadi pekerja dalam Malaysia. Bangsamu sendiri dikasih PSS. Itu bahasa aku nampak dia urus untuk paspor pelarian lah. Oi, kau sendiri, darahmu sendiri, bangsamu, kau yang sudah di atas bangku dalam kekayaan, kenapa kau tidak? Kalau kau memimpin tidak, aku dengan sendiri datang bawa jabatan pendaftaran ke rumah. Kalau kau betul-betul adalah rakyat Islam, dia punya jawaban. Dia orang sendiri juga cakap PSS itu untuk sementara di Sabah, tidak boleh sambung. Tinggal dia 3 tahun saja. Lepas itu sudah dia kerja 3 tahun, baru dia dikasih pulang semua. Tidak boleh jadi penduduk selama-lamanya, hidup turun menurun. Adakah adil ke itu? Macam benci ini, burung-burung benci dikasih atau JKM. Memang dia orang macam ambil
artinya anu saja kan, macam tidak ada betul yang adil sama adil-adilnya mengurus atau ambil duit orang minta bayar baru kau tolong, boleh dikatakan kau tolong orang tapi bukan kau tolong karena Allah, bukan kau tolong hidupnya selama-lamanya, hanya kau tolong tentang kira supaya kau dapat untung, supaya kau dapat hidup. Yang kau tolong ini hidupnya tidak ada ditunggu selama-lamanya. Kasar dari itu, ya, kita dalam keadaan kesusahan, dalam keadaan yang tenaya, masih lagi boleh bercakap cara yang penuh adab, ya. Terima kasih Cik Jari. Sama-sama. Salam saya untuk semua di sana. Salam doa juga, semoga insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Setiap kali cakap mata berair. Tiada apa yang banyak saya ingin perkatakan. Anda sudah dengar kan? Anda sudah dengar sendiri. Seorang bapa yang menangis karena memikirkan masa depan anak cucunya dan mangsanya. Assalamualaikum semua.